Rangchakni takhuk tei bukhuk, ang norokni kok sanai entertainment YouTube channel. Tini bo haino hai norokni bagwi naijaknai tei kok khwnajaknai kokrok tubui phaikha. Omo wngkha chini borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma tini Dholai hangkorni Salaya Riyang kamio thangwi aroni lukurokno kami kwtal khairinani bagwi tei aroni lukurokno baniya hati khlai chainani bagwi tei aroni kwrwi bigrarok tamo khe sak bai sak bachaui manani bagwi tei sak bai sak torwi manani bagwi tei sak bai sak kuchugo kaui manani bagwi bo tini a Salaya kamini lukurok bai thangwi koklam salaikha. Hingkhe phaidi bo tini aroni o lukurokno koklam samani omorokno chwng kaham khe swrai swrai khe bini khuktwi khwnaui nailainai. Hingkhe norok o video no puilani simi paithak jora choyaui nai tongbai jadi. Jora tongkha tabukbo, phan baksa khe, thansa khe tonglainai. Tongkhe jotono baksa, tamo wananani tei tong. Abo tamo bisingni twi sok paikha, nwng chini viewers rokno kisa sai khwna rwdi. Chwng tabuk operation khlai tongo sara Tripura hano. Ani yapri, ani 15 lokho borokni nokhlao tei noktharo sobaina nango. Hingkhe amo hai khe chwng tini highway, lama, bupra, bibhinno jaga chini borok kwlai tongjak, kuna kuni kwlai tongjak rokno chwng naitugwi tongo. Kuna kuna kwlai tongnai rokno chwng naitugwi tongo, jate borokno lama pama jaga, lama kinaro tubui borokno chwng sep sap rwnani, chwng borokno bohok bachinani, sak thangnani lama phunuk rwnani bagwi chwng lama lama guriwi chini borokno bwthagwi, kasuwi, kami kami beraiwi, sabo tamo rwng, sabo tamo samung khai, sabo tamo phalwi cha, ma chaya, ma nwngya, thongaro sabo kwlai tong, sabo lumui tong, sabo khora kompa himmaya wngwi tong, sabo government hapangni sep sap maya wngwi tong, sabo manwi tong, chini borok bwswk hachal lama kwrwi, twi ma nwngya, current kwrwi, ma chaya, amtwi wngwi tong, joto chwng rutuk rutugwi. Lama pama jaga, sal pama jaga, lama pama jaga, sal pama jaga, chini borokno chwng aro achuk riwi, aro nok thai swnamwi bwskango dugan, jate o highway o bo manwi khwnwi rok phalwi bo sak basiwi sakno naithok khlaiwi, nukhung naithok khlaiwi bwsa bwtwi rokno lekha pori riwi kaham khe twlang thumana bagwi chwng chaitogwi tongo. Tei jaga jaga chwng chini borok rokno moderate khlaiwi sohor sohor city kotor kotor khainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Hinkhe obono chwng mo dam dungni kaisa gana, Tampara, Sanaya Riyang Para, chwng obono modern heritage village khainai. O hakung hatai belai khe naithok. Chwng obono modern heritage village khainai. Tripura hao total 100 ta modern heritage village wngnai. Aboni bisingo omo kaisa modern heritage village khainai. Obo hwnkhe chini Chukhani Nokthar kami. Hwnkhe oro chwng belai kheno bongno meeting khainai, next meeting khainai, bongno 300 family no, 300 family no chwng debra yagra, debra yagra khlai naithok khlaiwi school khlainai, hospital khlainai, twi current bebakno completely rinai. Somboto current sokpaikha, chwng current obono line khlainai, oro current sokpaiya. Hwnkhe chwng obono daktino current ni bebosta khainai, twi hwnkhe chwng puila chwng storage riwi twi tunai government ni twi ba chwng twi tanker ready khlai twi nahalainai. Aboni ulo hwnkhe chwng twrwk twrwk oro supply rok kainani bagwi initiative nanai. Hwnkhe oboni bumung kha Chukhani Nokthar Kami. Chukhani Nokthar Kami. Hwnkhe o amchaini joto chini Tiprasa lukurok borok ringmani jorao salsa ringma jora jotono phaidi, ang o dino phainai, norok joto bai kok sanai. Tei Tripura hasteni joto lukurokno ang koyo, o salgra babai phaikha hwnkhe Unakoti district salgra babai phaikha hwnkhe Dharmanagar, Kailasahar, Agartala, Laisonai rok o chini Chukhani Nokthar kami o phaiwi norok chini hapung hataini manwi khwnwi mwkhwtwng rokno pai twlangkhai belai kheno chanai. Tei chini Tiprasa lukurok bo chubachu mannai. Tei obo belai naithok jaga. Jotono o jaga phai naiphaina bagwi koi. Hambai. Hambai sir nono.